y ábranle paso, les empieza a gritar a todas las personas que estaban enfrente de mí, pues ya al verme yo con la silla así abriendo camino, estaban, ya ves que ponen como unas bandas, Ajá, literal, yo sí. llegué así, quitando Ajá, bandas, ¿no? Dueña del aeropuerto. Dueña del aeropuerto. Y me metí con la niña, total Ajá. que, pues ya empezamos esta parte de la revisión, todo esto de documentación, y justo cuando terminamos que dijimos, ya, nos vamos a la sala de abordar, el ventilador de Gretel aparece un mensaje en rojo, requiere servicio técnico, requiere servicio técnico. Oye, ¿y tú sabes hacer el servicio? No, no.